Jakarta. Hey. Rasa gurih udah tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis bulan, baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan antar sore. Sayurnya Abang Rajab yang punya pinggir rawa. Sambal gorengnya campur pete. Makanya ajak mertue PPC si ikan pede. Aduh abang bisa berapi, besoknya ke rumah gade. Ki, Apa? Masak sayur lodeh jangan gade-gade. Lalu ngasih gue 2.000 masuk mau makan sayur lodeh. Jangan begitu. Terus? Banyak orang tua kita minta tambahin. Mana dia? Ada Bang Haji Dina Sonai. Bang Haji Dina Sonai. Tadi Haji Kodok udah nambahin. Yang mana sih? Itu tadi sampai saya belum. Buat beli gasnya udah. Udah. Tinggal buat beli garam sama beras beloman. Ah iya. Bang Dina Sonai belum ketua arisan. Bukannya aye seusi buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan cuman habis 1 harian. Bang Haji Sonai. Bang Dina Sonai yang punya pasar rawa lele. Coba denger lantas tebak samik model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Rasa gurih udah tentunya, campur santan kelapa. Biar panjang umur ya. Makasih Mak. Makanan habis bulan baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan antar sore. Sayurnya lodeh, sambal gorengnya campur pete. Makanya ajak mertue PPSY si ikan pete. Abang bisa berapi, besoknya ke rumah gade. Neng. Ya makasihnya. Buat beli kelapa sama Lurah Radul kayaknya tuh tambahin. Pak Lurah. Tuh kan Lurah Radul bilang apa? Siapa ini? Iya benar. Makasih Bapak, Masya Allah. Ya usaha bagaimana ya? Benar dong. Ya Pak Lurah tuh. Pak Lurah. Biar panjang umur berkah. Amin. Bertambah rezekinya Pak Lurah ya. Bang Dina Sonai belum. Bukannya aye seusi buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan cuman habis 1 harian. Buat yang punya sapi. Bang Budi. Bang Haji Kodok. Kalau pinter masak, pinter dong. Coba denger lantas tebak sabi model-modelnya sayur asem anak kampung Maja. Rasa gurih tentunya, campur santan kelapa muda. Makanan habis bulan baru terima uang lemburan. Itu dibalik buat makan antar sore. Oh, Neng. Sayurnya lodeh, sambal gorengnya campur pete. Makanya Siapa itu? Bapak Abdul Mukti nambahin buat beli cabe. Bapak Abdul Mukti mau beli cabe. Oh beli santannya belum, beli santannya santan. Belum, ntar dari Bang Dina Sonai. Bukannya aye seusil buat abang pegawai kecil. Gaji penuh sebulan cuma habis satu harian. Terima kasih Bapak Abdul Mukti. Sonai neng, oh Bang Dina Sonai udah bangun. Mana? Mau pinter masak, pinter dong. Coba denger lantas tebak. Same model-modelnya sayur asem anak kampung Koang. Oh. Seguri udah tentunya campur santan kelapa muda. Terima kasih Bapak. Siapa? Pak Sonai. Itu di Bali buat makan antar sore. Sayurnya lode, sambal gorengnya campur pete. Makasih ajak mertue. Terima kasih Pak Sonai. Kasih ikan pede. Abang bisa berapi besoknya ke rumah gading. Tadi Bapak Abdul Mukti udah. Bang Dina Sonai udah. Dina Sonai udah. Bang Haji Kodok udah. Bang Haji Kodok udah. Pak Hajat nih maranin kita noh. Mau nambahin, ya, mau nambahin beli Royco kayaknya. Nah, iya mau nambahin beli garam. Oh. Ya. Tadi gua nyawer. Tinggal Bang siapa? Arman Kumis belum neng. Bang Arman Kumis mana dia? Belum. Mana dia? Oh no. Sono. Bandar Boran dia mah. Bukannya aye seusil buat.